Ante Dios, humillado. Y ante el diablo, resistiendo. Aleluya. El problema de algunos es que le han dado la vuelta a eso. Y se humillan ante el sistema del mundo. Resisten a sus hermanos y a sus pastores y luego se ablandan ante la tentación del diablo. Pues así no es, lo contrario. A tu entorno sometido, a tu iglesia sometido, ante Dios humillado, pero ante el diablo resistiendo. Gloria al nombre del Señor. El mismo David, que es inofensivo para sus hermanos, es inofensivo para Saúl. No le devuelve jamás una lanza, pero se pone delante de Goliat, se pone delante de los filisteos y dice: no, a mí no me ha capacitado Dios para soportarte, sino para quitarte del medio. Gloria al nombre del Señor. Ese es el verdadero joven, el joven que se humilla ante Dios y se somete a su iglesia. Entra en un terreno de legalidad divina. En la legalidad de Dios se mueve en el mundo espiritual revestido de autoridad y puede levantarse enfrente del diablo y decirle: tengo plena autoridad sobre ti. Santo es el nombre del Señor. Ante el diablo resistiendo. ¿Por qué? Porque anda alrededor. Esto es una realidad. Satanás no puede ser ignorado en la iglesia si no es ignorado en la Biblia. Hay quien tiene miedo a mencionar a Satanás. Hay quien le da como miedo supersticioso a mencionar a Satanás. Pero habla de los demonios, que aquí no hay, que en el culto no se habla de demonios. Bueno, pues si en la Biblia se habla de Satanás y los demonios, creo que en el culto también se debe de hablar de ellos. No para darle protagonismo, no para darle pompa, pero sí para descubrir sus artimañas. Aleluya, sí para revelar lo oculto de las tinieblas, pues no ignoramos sus maquinaciones, dice la Biblia. Satanás no debe ser ignorado bíblicamente, debe ser resistido. La Biblia nunca dice ignorar al diablo y huirá de vosotros, dice resistir al diablo y huirá de vosotros. Y como tú sabes, la palabra bíblica resistir no es aguantar. No es que recibo golpes y resisto cubriendo. El término bíblico de resistir es devolver el ataque. Amén. Por eso un joven que ha sido procesado por Dios, en sometimiento a su iglesia, a sus autoridades y humillado bajo su poderosa mano, se mueve en una dimensión de autoridad donde las tinieblas tienen que obedecer y tienen que abrir paso delante de un joven redimido por la sangre de Jesucristo. ¡Santo Dios! Hoy vengo a decirte, yo sé que lo sabes, pero te lo voy a recordar, que tienes autoridad sobre las tinieblas. Tienes autoridad sobre todos esos espíritus que nos rodean, queriendo llenarnos de pecado, queriendo llenarnos de inmundicia, queriendo llenarnos de temores. Hay jóvenes que desde niños han sido atacados en sueños, en pesadillas, en terrores nocturnos. Hay jóvenes que desde niños en sus errores, por los cuadros que han visto en su casa, en sus hogares, por las escenas que han visto en el matrimonio de sus padres, han vivido bajo traumas. Y las tinieblas les han atacado, llenándoles de miedo, llenándoles de temores, llenándoles de una raíz hacia las mujeres por lo que sintieron hacia su madre, llenándoles de rechazo al matrimonio, pensando que cuando se casen su hogar será igual, llenándoles de miedo, de temores, diciendo siempre será de esa manera, nada cambiará, estás abocado al fracaso. Pero hoy te vengo a decir que es un buen momento para desterrar esos espíritus y decirles que silencio en el nombre de Jesús, porque Dios me creó para otra cosa, Dios me diseñó para otra cosa, he nacido para otra cosa muy diferente, no para vivir atormentado, atemorizado, traumatizado, no. Es hora de entender, joven de Dios, que tienes legalidad de Dios para ejercer autoridad sobre las tinieblas y decir: se acabó el abuso conmigo, en el nombre de Jesús tomo autoridad y le digo: fuera el temor, fuera la depresión, fuera toda clase de trauma, fuera, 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 me levanto con autoridad. A toda clase de vicio, de atadura, de inmoralidad, Dios
¿Edad de ellos según qué? Cuando se trata de pecar, nunca estás en edad de ellos. Amén. Tanto. Y el diablo anda alrededor. Y a veces también susurra cosas en medio de las iglesias. Diciendo, bueno, si Dios lo sabe, que eres joven, que necesitas esto, que necesitas lo otro. Mientras tú no busques una ruina, mientras no causes un problema fuerte, Dios sabe que eres joven. Dios sabe que eres joven, pero ahí está, que Dios lo sabe. Y el pecado nunca será una necesidad. Cuidado con llamarle al pecado necesidad. Amén. Porque el diablo anda alrededor. Y el diablo vive 24 horas al día con el sueño de verte pecar. Amén. Lo peor de esto es que hay iglesias donde ha conseguido sembrar el engaño. Que ha conseguido que aún jóvenes cristianos, jóvenes creyentes que asisten a las iglesias, que están ahí, lleguen a entender, permitidme hablar para hablar de reunión de jóvenes, que estamos en una reunión de jóvenes, que la fornicación es una necesidad. Porque Dios lo sabe. Porque Dios lo entiende. Porque eres joven. Pero ¿qué era lo que hacía diferente a Daniel? Que lo que los demás llamaban comida, él lo llamaba contaminación. Y dice, y propuso no contaminarse con la comida del rey. Amén. Porque lo que otros llamaban necesidad, él lo llamaba contaminación. Gloria al nombre del Señor. Nunca jamás el vicio, el desorden será una necesidad para un joven de Dios. No, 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 no. Pero hay que resistir porque el diablo anda alrededor. Y alrededor de todos los sitios. Porque no son ni presentes, pero son muchos. La tercera parte de los que se fueron del cielo. Y pueden abarcar muchos lugares. El diablo anda alrededor. Y si echas un vistazo a la televisión podrás ver que anda alrededor. Si echas un vistazo hacia la corriente social, verás que anda alrededor. Si echas un vistazo a la política, verás que anda alrededor. Prestad mucha atención estos últimos minutos porque son la esencia y el corazón de lo que tengo que compartir esta noche. Si miras un momento a la situación política, ves que el diablo anda alrededor. Cada vez está tomando más lugar. Cada vez se lleva menos los principios sanos, lo bien hecho. A lo bueno se le llama malo, a lo malo se le llama bueno. Si miras a la corriente social, estamos hablando, perdonadme los minuticos, estamos hablando de televisión, radio, revistas, música y modas. Es decir, medios de comunicación, modas y música. Esas tres áreas son la influencia social, que marca tendencia, marca mentalidad y marca comportamiento en medio de una generación. Medios de comunicación, modas y música. Y tú mira cómo están los medios de comunicación. Y tú mira cómo están las modas. Queriendo feminizar al hombre y masculinizar a la mujer. Bastante bien. ¿Te has dado cuenta del poder que tiene la moda? Poder que tiene la moda, mira, de un año para otro hace que estemos riéndonos de un zapato. Mira el zapato que tengo ahí, se parece a otro. Nos tiramos de risas. Al año siguiente, todos con ese zapato, pagando 90, 100, 120 euros por él. El mismo zapato del que se reían porque un año antes un valiente se atrevió a llevarlo cuando no estaba de moda. Al otro año está de moda, todos lo llevan y pagan billetales por él. ¿Por qué? Por la fuerza y el poder de la moda. Que cambia hasta tu cosmovisión de las cosas. Amén. ¿Sabes qué es lo peligroso de esto? Lo peligroso, ¿me deja que te lo diga? Que la mayoría de los que marcan la tendencia en la moda, tú ya sabes lo que son. Es muy difícil encontrar uno normal. Son personas antinaturales, los que marcan la tendencia de lo que es bonito, de lo que es feo, de lo que se lleva y de lo que no se lleva. Por eso tengo que decir, no creo que tengamos que ser antiguos por ser cristianos, pero sí hay que filtrar la moda bajo la voluntad de Dios. Y no entrar en corrientes que pretenden sacarte de lo que Dios te hizo. Dios te creó
Dios te transforma y semejanza. No dejes que la moda te quite lo que Dios te dio. No dejes que la moda arranque de ti las maneras en las que Dios te quiso poner, con las que Dios te quiso crear. Tienes que glorificar a Dios con tu comportamiento, con tu forma de vestir, de caminar, de hablar, de estar. Un joven de Dios tiene que marcar diferencia porque somos diferentes. Ante el diablo hay que estar resistiendo. ¿Por qué? Porque anda alrededor. Anda alrededor de los medios de comunicación, en las modas, en la música. Déjame que te comparta esto muy rápidamente. La música tiene mucho poder, ya sea para bien o para mal. Y la música es un punto de influencia muy fuerte. ¿Os habéis dado cuenta en una administración cómo parece que entramos en otra fase cuando empieza a sonar la música? ¿Cómo le da un acento a lo que se ministra al ambiente? Y en este caso es para bien, para gloria de Dios, porque se está tocando para gloria de Dios. Pero en el mundo opuesto de las tinieblas, la música también tiene poder. Porque tiene una naturaleza físico-espiritual. Déjame que te cuente muy rápido este testimonio. Salió en un programa un joven que dijo: yo había vivido toda mi vida queriendo aparentarse de heterosexual, queriendo ser como todos los demás, teniendo novia, pero me di cuenta de que no era como todos los demás y tuve que aceptar lo que yo era, tal cual. La pregunta: y después de tantos años queriendo vivir como los demás, teniendo tu novia, ¿cómo te decidiste a aceptar lo que tú eras, decírselo a tus padres y vivir como vives ahora? Y dijo: en un concierto de Lady Gaga. En lo que duraba un concierto, le dijeron: ¿qué pasó? Él dijo: pues yo entré allí, escuché, y dijo, y la atmósfera que había allí, lo que se sentía en ese concierto, cuando salí estaba convencido que tenía que vivir como lo que. Daros cuenta lo que puede hacer la música en la mano de Satanás. Por eso también tengo que decir que tienes que filtrar y cuidar qué clase de música se escucha, qué clase de música deja que te influencie. Porque eso puede hacer una música bajo el poder de las tinieblas. Pero ahora le voy a dar la vuelta a la moneda y a ver cuántos reaccionen como sientan. ¿Qué no podrá hacer un músico en las manos de Dios? Bajo la opción del Espíritu Santo. Santo es el nombre del Señor. ¡Aleluya! Pero te das cuenta, el diablo anda alrededor, buscando qué, buscando a quién devorar. Y va lanzando poco a poco sus anzuelos, sus maneras, a través de la corriente social, de los medios de comunicación, a través de las modas, a través de la música. El diablo anda alrededor. El diablo anda alrededor queriendo tomar el control de mil y una formas, con mil y un instrumentos, queriendo robar al joven de Dios lo más preciado que tiene, que es la santidad. Pero yo proclamo algo en esta noche. A Satanás le salen los trucos, le funcionan las estrategias hasta que encuentra un joven que realmente ama a Dios con todo su corazón. Determinado a vivir para Dios, a vivir comprometido con Él. Satanás se da cuenta de que sus métodos no son infalibles, no son perfectos, porque hay un material que no puede traspasar. Es la sangre de Jesucristo. Gloria al nombre del Señor. Por eso te digo en esta noche, ante tu entorno sometido, ante Dios humillado, pero ante el diablo resistiendo. Quiero terminar esta palabra diciéndote, joven de Dios, que las tinieblas están en actividad constante. Las tinieblas están en actividad constante. No duermen constantemente noche y día buscando mil maneras de segregar vicio, de segregar odio, de segregar rebeldía, de segregar suciedad en medio de la juventud. Pero yo también digo que donde quiera que hay unas tinieblas que están activas queriendo segregar tinieblas, también Dios tiene jóvenes que están mirando con los ojos abiertos, que han abierto sus ojos y quieren velar, diciendo: el diablo no duerme, pero los jóvenes de Dios tampoco los vamos a dormir en los laureles. Vamos a ponernos al frente de batalla y a ser no solo del pueblo de Dios, sino del ejército de Dios. Aleluya. A tomar el frente, a llevar la iniciativa, a atreverse a ser un peligro para las tinieblas,
con tu vida de oración, con tu vida de consagración, con testificar a los perdidos, ganar almas para Jesucristo, atreverte a ponerte en primera línea de batalla. No importa cuántas veces hayas caído, hayas tropezado, esta es una buena noche para levantarte otra vez y decir: Señor, vuelvo al frente de batalla. Vuelvo. ¿Por qué? Porque este último texto que hemos leído dice: vuestro adversario, el diablo. Vuestro adversario, el diablo. Fíjate qué particularidad, con esto ya te dejo. Vuestro adversario, el diablo. Después de decir que habla alrededor, me hace bien esto, dice: tu adversario. Lo primero que me hace bien, dice: anda alrededor. ¿Sabes por qué anda alrededor? Porque no tiene sitio dentro de ti. Anda alrededor porque solo puede pasear, porque no tiene sitio dentro. Porque le perteneces a Él. A Jesucristo el Señor. Amén. ¿Y qué es vuestro qué? Vuestro adversario. Cuando te digo el adversario, ya te estoy diciendo en qué equipo juegas. Dice: vuestro adversario, el diablo. Me hace bien que diga: jóvenes, vuestro adversario es el diablo. Antes, cuando caminabas en el otro lado, no era tu adversario, no te perseguía, porque caminabas con él, hacías lo que él quería. Ahora es tu adversario, porque ahora le perteneces a uno más grande. Muy bien. Cuando te digo tu adversario, te estoy diciendo para quién trabajas. Si te digo: te has fichado un equipo, no te voy a decir quién, pero sí te digo que tu eterno rival es el Fútbol Club Barcelona. Ya te estoy dejando caer de tus compañeros. Hombre y vencedor, compañía, mejor equipo del mundo. ¿Verdad? Porque diciéndote tu rival, ya te estoy diciendo quién son tus compañeros y quién es tu entrenador. Pues aquí va, yo te digo lo que quieres. Pedro el apóstol dice: jóvenes de casitas, jóvenes de las iglesias que estáis en este lugar, jóvenes de Dios. Vuestro adversario es el adversario de Abraham, de Isaac, de Jacob, de Pablo, de Elías, Amén. de Eliseo, de Pedro, de Juan. Gloria. El mismo adversario que tenían ellos es el que te persigue a ti. El que quería su mal es el que quiere el tuyo. ¿Por qué? Porque el mismo que les fichó a ellos ha fichado a ti. Porque juegas en el mismo equipo. En el mismo equipo de los que trabajaron para Dios y vieron su gloria en pasadas generaciones. Ese mismo Dios el que ha puesto sus ojos sobre ti y está diciendo: busco jóvenes con defectos, con errores, pero que se atrevan a obedecerme, a salir de la media, a salir de la mediocridad, a salir de la costumbre y a vivir una vida apasionada por Jesucristo. No solo una vida correcta, sino una vida apasionada, atreviéndote a invertir por Dios, diciendo: aquí estoy, Señor, aquí estoy para obedecerte y para resistir al diablo en el nombre de Jesús. Yo pregunto: ¿cuántos hay aquí? Cuando te dice quién es tu adversario, te está diciendo quién es el que te fichó y te está diciendo que tu Dios es el Dios de los personajes de la Biblia. Amén. Es el que se movió en favor de ellos y es el que se mueve en tu favor. Por eso tú puedes decir: nosotros también. Como dice el autor de Hebreos, nosotros también. Gloria, nosotros también. También porque tenemos al mismo Dios de la Biblia. Termino diciéndote que el Dios de la Biblia, el Dios de los profetas, los apóstoles y los patriarcas, es el Dios tuyo. Es el que está operando en nuestro tiempo en favor de esta generación. Y es el que ha decidido ungir. Yo digo esto y quien lo crea, que lo abrace y lo lleve a su corazón. Es el que ha determinado ungir esta generación de una forma sobrenatural, de una forma poderosa, para que el mundo sepa quién es Jesucristo. Ese es tu Dios, el Dios de la Biblia es tu Dios, que te ha dicho que estés ante tu entorno sujeto y sometido, ante tu Dios humillado, ante el diablo resistiendo, y que después de haber padecido, de haber pasado los tratos que tengan que pasar, Él mismo, Amén. Eso no se lo debe a nadie, Él mismo se encarga personalmente de ti. Dice: y Él mismo os perfeccione, Amén. os afirme, os fortalezca y os establezca. A Él sea la gloria. Gloria a tu Los que quieran ser parte de este remanente de Dios, que
que vive sometido a su iglesia, humillado ante Dios, resistiendo al diablo y perfeccionado por Dios para hacer su voluntad en esta generación, pónganse de pie. Los que saben que Dios les escogió. Los que saben que Dios les está llamando a tener experiencias con Él. Son las 12:10 de la noche, van a ser unos pocos minutos que vamos a estar adorando a Dios. Porque no quiero irme de este lugar sin terminar de ministrar ahora en oración aquello que el Señor pone en mi espíritu. Aleluya. Esta es la noche para tomar una decisión. Deja lo que tengas que dejar, corta con lo que tengas que cortar en esta noche. Corta con todo aquello que estorba tu relación con Dios. Amén. Corta con todo lo que te impide darle a Dios lo que Él te está pidiendo. Llegar hasta donde Él te quiere llevar. Llámense amistades, llámense hábitos, llámense logros, llámense como se llame. ¿Qué tienes que dejar en esta noche en el altar? Amén. Vamos a ir apagando la luz. ¿Qué tienes que dejar en el altar? Déjalo, suéltalo. Tráelo a los pies del Señor esta noche y dile: Señor, cuenta conmigo. Amén. Vamos, comienza a adorar a Dios. Ahí está, Luis. Quien pueda, levante sus manos al cielo. En adoración, con esas manos alzadas le está diciendo: Señor, aquí estoy, aquí está mi vida. Cuenta conmigo, haz la obra conmigo. Hazlo conmigo, hazlo conmigo, hazlo conmigo, Señor, hazlo conmigo. Quiero trabajar en tu vida. Quiero servirte, quiero hacer tu voluntad. Quiero ser útil en tus manos, no quiero ser grande, pero quiero ser útil para ti. Aleluya, quiero ser una vasija de tu poder, de tu unción.